C'est bon ? بسم الله الرحمن الرحيم. Ika nde mwezi 15, mfumontsi mwezi 15 ya mwezi wa mai, rilo no, ndo Ahmada Msaidie, yaka umri wa maha 54, yafarikiana na dunia, harambwa hitswa, harumwa ye mkabala wa Ndzauze, entre Ndzauze na loteli ya Meni, waswa ya waha, mkabala wa 200 mètres, 250 mètres ne loteli. Haka na umri wa maha 54, haka na mdrumshe, sha kadjaka na wana, haka na handicap wa mhono wa mshe, kudjaka u fonctionner ndo ka, aghlabu hama, patera mu examiner, ipara na ukaya mbesi haparo huba, ipara na ukaya ma kadjaka u fonctionner. Harambwa hitswa ni mndru uparwa uparwa Abdulaziz Said Ali, ulo na umri wa maha 27, yazalihaniha no mdjini Kuwa ya Mbude. Ze ndrongoo zidjiri namna inu. Baada Ahmada Msaidie ikao hakofanya hazi za utsunga zinyama, mbuzi na mbe, uyo izo nikao ndo yarambwa hitswa ndo malika kao haulilia, hado hibiwa. Baada ya do hibiwa, hadja, hado utumia wandru, hadja fanya tartibu ili ya parse wandru, hodiho usiku wahe udja, usiku unu haswali asubuhi, haroha, kalilia ye mndru. Donc, hadja, hahelelea oyi Abdulaziz Said Ali, hamtumia ukaya nde kina wandru kawa wako muhibiya ze mbuzi. Fanya harumwa dakika 40, hwenda dakika 50 ya mashindano, wala kaudjihania, pvahe ye hakopara, hakaushemeza para mwidzi, mwidzi, mwidzi. Wondo pvanu pvakaupalihana ukaya, wala yarwa hitswa, haundru wakati, havurumsi sigareti ndraru, hatwaa numéro ya telefoni ya mniki hatsaha yapare polisi, hapare numéro 17, iyo rika udja runde harumwa ze tabuhithi. Hatsaha yaonese woyi yarwalwa hitswa ukaya yetsi mwidzi, haumnike numéro yahe telefoni yahahe ka ukadja kaniyo, sha haikane mdrumshe wahahe, ili yapare yamuzise, hapara hafanya 7 secondes. Sha baada ya washindania wala para mwidzi, mwidzi, odo bado baka mdja ntsingoni, yamsindihe, aye pvontsi, oya pvontsi, oyi yafariki, Ahmada Msaidie, oya pvontsi hareme she hitswa, handani, harumwa bwe, hamdungia pvontsi, harenge bwe la pvili, hakampasua she hitswa, e crâne, pvanu, ikao le banguzi, pvanu pvo hari hahe she hitswa. Baada ya fanya izo, apvo ola Ahmada Msaidie haka évanoui, hamsamizaye nkomiyo, ili yamwacheve. Wakati ya constaté uka hama hafariki, yedo djuha, haono hapvenye. Wakati uwo harenge shononde. Ikao ndo ola Ahmada Msaidie yakanesho, kaola mhauliza kanesho nde shahe, yakaurenga, yamtsindze nkomiyo. Hamtsindzi, apvo, omtsindza apvo, haroha ne damu, amwambe heli mabanguzi yaparihaniha, harumwa pvotswa dju, hakaya na banguzi, ani jaraha ya 8 centimètres de long, udjadjau, hakaya na 2 centimètres de large, hula harumwa libanguzi djau, hakaya na 1 mètre 50 de profondeur. Apvo ngondo ka lebwe lika, lebwe rilirenge, kangilo ne damu yo, mwono mweze sele. Ye shononde kaondo yamtsindza nkomiyo. Lebanguzi likana 10 centimètres de diamètre, likaya na 5 centimètres de profondeur. Omoni, siraka apvo, hunu zinu zitsindzwa pia. Pvo yamuwa, harenge shonde hashilatsa à quelques mètres. harenge le gora lahe, ilo litawa, yapvo ntsi wakati wa ushindania, kaya, pvahe haka utapala. Woyi ya mdru wa hitswa, pvo ramparisa, rihundru ze alama zahe harumwa shifuba shahahe, ukaya ola haka utapala hamna mfua. Rimhundru hakoza omhono pvala mhono mme, ikao wo yaroha yapvo, hasibo bari dju, haele, hatowe damu, hatowa ze nguo, haunu ndzia, hapviri hata hazahe ohao, odahoni, ende hatowa ze nguo zila, harenge zindru djina hapvaya, hakawa hezahe Moroni. Sha kabla yendo dahoni, hapviri, hende duniani ya Mbude, hende lopitali, hende hatihwa, hafungwa, hafumwa makulabu mane omhono. Donc, hatsindziha omhono mme, apvo omhono mme watsindziha hashonode. Ikao hakana shonde shahahe yeye, sha shonde ititi. Sha shonde ikao ndo yamrumilia Madame Saidie, nde shonde sha Madame Saidie yakaurumia, harumwa ze hazi zahe za kawaida zo hondze. Ma agent wangu wafanya perquisition ho dahoni hahe, ondo badala kaudja riparise, ye zindru ikao nde yakanazo pia, hama nde shonode, hama nde ze nguo ikao haka hapvaya, be sho haka zifua, sha zihundru ze traces zahe damu, eze nguo ikao ndo za wandru ikao wakurubia pvo handani, baada wandru walindia Madame Saidie kawaida, ikao, d'après ze maishilizi yaho wandru ikao wa karibu naye, yo swali ya asubuhi, hende hafanya ze zahe, haredjei saa 5, hadja swali ya dhuhuri, hata pvo lanswiri, waswali lanswiri, hadjo redjei nda hafanya ze hazi za kawaida, hahaulia. Usiku ula, pvo watsumwona haredjei kawaida, watsumwona pvo msiri dju, yoko wadjuha, wamtsahe, ndo pvanu wakaudja wonde, wamfarikiano ne duniani yahe. Ngamferesho hakuu ma agent wahangu, ze hazi ikao wazifanya, hauka kazidjaka nyangu mndru ikao halwiliwa msiruni, kapvadjaka mba indice itsoka yontsi. Rifanya ratissage, ha lugha kinaswara, haramba ribala wandru wakao hangalia, eka pvaka mba indru ya tawa, osho hata riparisa megu za msi, rione eka ndo parisa le ezindru yakanazo, rione eka tsoka yapvo, pvaka wandru wendji wakoshindania, donc rifanya ratissage nkado tsanu. Iyo nde yaruhusu, wakati raparise telefoni yahahe, yawo yi, yarolwa hitswa Madame Saidie, irundwe kaizimiha, ridja riuniha, huniha iyo, iyo nde indice yakaurinika endzia hata ridja riparise ya mndru wa hitswa. Na ndo kabora yauniha, rihundru numéro 17. Rihundru habari ya ukaya, hapara mwana wa mwanamshe wahe, hakautsaha e numéro yahe polisi. Ola, hakaufikiri numéro 17, yeka hapara ngudjo pare polisi. Effectivement, rihundru, haipara 1 seconde. Apvo kedjaka henda. Rihundru numéro ya pvili, eka yo numéro ya pvili yo iparwa, no yafariki, haipara hafanya 7 secondes. Isone kedjadjusiwa, hauka yo hapara e numéro yawo ya mndru wa hitswa. Hauka yapvo wakaushindana, hamnike numéro kaya, para, e mdrumshe wahangu, yahakikishe uka mi tsi mwidzi. Donc hapara, she numéro ika charge dahoni, ifanya 7 secondes. Sha le comble ndo kawo yaredjei dahoni, hende yasamuwa, yaredjei hende hazimize numéro ze appel. Sha ngamdjo kaya zahatru ziruhusu rindjie harumwa le shirika, rirenge historique ya ze appel, rindjia harumwa le shirika la ufanya ze passeport, ridjuwe identité yahe mndru ikao ndo ya mwenye telefoni ila, yakaurikonduza hata ridja riparise, woyi Abdoulatif Said Ali, ikao amziritse ngena maha 27, rifanya reconstitution des faits. Ma agent wahangu, non seulement hamba ze ndrongoo heli zadjiri zontsi pia, zinu nizambao zinu, zinu yahamba pia. Sha aussi, rimredjeza sur les lieux, ili yafanye reconstitution de faits, ani yo démonstration, yaonese ma agent heli ikao ndo ze ndrongoo zaka yazifanya. Iyo nde mana ikao wakati nimwambia unu, rifanya prudence ya ukaya karidjafanya déclaration kabla, Haukaya karidjaka ramba yentsi isuka yontsi pia. C'est que ntsu ya pvili ne ntsu ya raru, ikao agent wafanya hazi hata masihu, jusqu'à 2 heures du matin, saa 8 za masihu, rika urudi riredjei, ili ruhusu, à partir ya hendisi yahe e téléphone ya 7 secondes ila, yako ruhusu, hata ridje ridjuwe ya mndru ahitswa. Donc, rifanya hadhari ya ukaya karitsufanya déclaration ya handani, non seulement karidjakana données zaka fiable, sha ensuite, utsaha ri éviter ze palabres, kapvanu ngasina hadisi ya trende ya inu, izo radja ramba pvanu, ngapvo ramba zindru djina, na izo ndeza kweli. Apvaha inu, o Abdulaziz Said Ali, ripvabulwa information judiciaire, na ibuwa apvasa inu, apvaha inu nimwambia unu hasa baliwa ne hifadhwi, ngorewa e hakimu wa matafiti, pvabulwa information ya assassinat. Donc, juge d'instruction, ngudjo certainement, automatiquement, ngudjo mplacer en détention provisoire, ili ruhusu ha haraka hama nde hadisi ya trende, ngaromba Mwenyezi Mungu, ukaya itsike amba ile, alelele, ukaya ze ndrongo kazitsi ndziro, ze ndrongo ngizo wawe, wala ho homa, ndeka ngarifanya investigation, ukaya karitsudjuwa, sha ze ndrongo re za juzi ila, re ya leo, ze ndrongo ngizo wawe. Sha, ngapvo procédure za kisharia, lazimu rizistehi, ili zike, zidje zihukumulwa harumwa mwezi djao, mwezi udjao, hau udjo dunga wo haraka, ile maraya wadjoka satisfait wala wauliliwa, ngarwa lelao mhono wa tanga, wanu ikao ndo wafanyao ze hazi na mi nao, mwashukurio professionnalisme yahao, be sho aminu dirige enquête, sha ya afikiri wao ndo walo sur le terrain, waka usano heya ra masihu, ra mtsana, harumwa conditions zaka difficile, marambani msiruni, parce que kamba mndru ikao haono mndru yakofanya manongo, sha ika ze kweli zo ngwa zidjulihanihe, zo kazitsatsa. Iyo nde hadisi yahusu Abdulaziz Said Ali, ikao nde mwinyi urwahitswa, yarwahitswa Ahmada Msaidie, wa maha 54, yazalwa mdzini Ndzauzi ya Mitsamihuli, yamrwahitswa Abdulaziz Said Ali, wa maha 27, yazalwa mdzini Kuwa ya Mbude. Ngamdjo zamba ha lugha kizungu. Monsieur Ahmada Msaidie, âgé de 54 ans, marié sans enfant, il a été retrouvé mort égorgé le 15 mai 2021, au cours de la soirée. Habituellement, la victime travaillait au champ. C'est un éleveur de moutons, de cabris, de bœufs. Et il avait l'habitude de venir travailler le matin, rentrer au village aux alentours de midi et pour revenir encore l'après-midi à la fin de la journée. Il est de ressortissant de Ndzaouzé, de Mitsamihuli. Le 15, il n'est pas rentré habituellement et c'est la raison pour laquelle la famille a décidé d'aller le chercher au champ. Le corps a été retrouvé allongé et avec des plaies. D'une part, une plaie sur le crâne, une plaie de, une plaie qui avait 8 centimètres de long sur 2 centimètres de large et 1,5 centimètre de profondeur. C'est au niveau du crâne. L'assassin lui a administré un coup de caillou. Nous avons retrouvé le caillou, un gros caillou qui lui a défoncé et qui a fracturé le crâne. Une deuxième plaie sur la gorge, il a été égorgé par un couteau. Donc, la plaie avait 5 centimètres de diamètre et 5 centimètres de profondeur. Avec, elle a tout cassé, tout détruit au niveau de la gorge. Donc, la mort remontait à peu près de 10 heures avant, c'est aux alentours de 11 heures, 11 heures midi. Habituellement, il rentrait à 11 heures midi, il n'est pas rentré. Et les investigations nous ont amenés, bon, nous n'avions pas écarté aucune piste, parce que c'était difficile, il n'y avait pas de témoins. Et les effets personnels, le couteau a été retrouvé, bien sûr. Après des ratissages, cinq à six ratissages, les agents de la journée aussi, le soir, il y a eu cinq ratissages qui nous ont permis de retrouver les effets personnels de la victime. À partir de son téléphone qui a été éteint, que nous avons retrouvé au cours de ces ratissages, nous l'avons fait parler. Nous avons retrouvé l'historique auprès de la société téléphonique. Et c'est ainsi que nous avons retrouvé un numéro inconnu appartenant à monsieur Saïd, à Abdelatif Saïd Msaidié, qui est l'auteur du crime. Nous avons trouvé aussi un deuxième numéro, le numéro 17. Parce qu'au cours des auditions du voisinage, de la famille, et un membre de la famille nous a laissé entendre qu'il l'a appelé, exactement, nous avons vérifié l'heure qu'il a appelé, c'était aux alentours de 11 heures et quelques minutes. Il l'a appelé pour demander le numéro de la police. Et celui-ci lui a donné le numéro 17. Effectivement, il a appelé, ça fait une seconde, ça, c'est un faux numéro. Et puis, il a appelé le deuxième numéro, qui est le numéro potentiel, le numéro de l'auteur du crime, qui lui a donné lui-même pour appeler à sa femme, parce que la victime considérait Abdelaziz Saïd Ali comme étant un voleur. Parce qu'il était victime de vols permanents de ses bêtes. Donc, l'appel, il a effectué l'appel pendant 7 secondes. Mais ce numéro ne portait pas exactement le nom de l'auteur. C'est à partir de ce numéro que nous avons recherché auprès de la société téléphonique, mais aussi auprès aussi de Semlex, qui nous a transmis, qui nous a donné aussi la photo, l'identité de la personne, et qui nous a conduit jusqu'à Kouamboudé, et puis à Moroni, parce que après avoir assassiné Hamada Msaidié, il est allé se baigner, parce que c'était juste à quelques mètres des côtes, de la mer. Il est allé se baigner, laver ses habits et partir d'abord à Duniani Mboulé pour aller se soigner parce qu'il a été blessé à la main droite, donc par un couteau. Nous avons constaté aussi sur sa poitrine qu'il a des traces laissant à comprendre que la victime se battait, hein, se battait pour résister à, mais comme il était d'abord handicapé de la main gauche, ensuite âgé par rapport à Abdelaziz, donc il n'a pas pu résister. Abdelaziz lui a administré d'abord un coup de caillou sur le crâne. Ensuite, il a fini par l'égorger par le couteau de la victime. Il a tout reconnu, il a tout dit. Il nous a fait encore une reconstitution des faits. Les agents l'ont amené sur place, sur les lieux. Il a fait la reconstitution des faits. Tout est clair là-dessus. Et c'est la raison pour laquelle Abdelaziz Saïd Ali est présenté ici au parquet de la République ce matin. Une information judiciaire a été ouverte et il est actuellement devant Madame la juge d'instruction qui est chargée du dossier. Nous espérons, compte tenu de la situation, compte tenu aussi, parce qu'il y a un cas précédent, il y a à peine quelques jours, les faits sont établis, mais respectant le code de la procédure, nous allons faire en sorte que le dossier soit prêt pour être jugé, pour ne pas dire des bêtises, dans le prochain mois ou dans 2 mois. Parce que c'est pas des procédures comme les autres, ce sont des procédures dont les faits sont établis, les personnes ont reconnu, donc il n'y a pas de difficulté. Ça, c'est juste pour respecter le code de procédure pénale. Ce n'est pas le même genre de dossier difficile dont on ignorait les auteurs, où il y avait des difficultés pour avoir des preuves substantielles ou suffisantes de l'accusation. Mais en ce qui concerne les deux derniers dossiers, c'est-à-dire celui de la petite fille qui a été sauvagement assassinée, mais aussi celui de Hamada, de Abdulaziz Said Ali, les faits sont établis, ils ont reconnu les faits, ils ont reconstitué comment ils ont commis leur crime. Donc, il n'y a pas de raison d'attendre encore longtemps pour juger ces gens-là. Je félicite, profite de l'occasion pour féliciter mes agents qui ont travaillé d'une manière extraordinaire, qui ont fait des allées, des va-et-vient, des ratissages, nuit, jour et nuit, et ils étaient pertinents. Je dis bien, c'est à partir d'un coup de téléphone de 7 secondes, anonyme, que nous avons pu retrouver l'assassin. Et je tiens vraiment à leur féliciter, à les encourager. Et voilà, je pense que voilà, substantiellement, voilà les éléments concrets du dossier. J'ai été très, très, un peu en détail, parce que je pense que la population a besoin aussi de connaître ça. Je profite aussi pour redire ce que j'avais dit auparavant. Le premier dossier, ce que je dis ici, c'est la vérité. Vous pouvez dire tout ce que vous voulez ailleurs. Et il n'y a pas d'excuse après. Parce que lorsque l'auteur du crime sera présenté à l'audience aux assises, là, la population saura finalement qui a tort, qui a raison. Et ceux qui aujourd'hui profitent des réseaux sociaux pour dire n'importe quoi, ils n'auront pas à présenter des excuses par la suite. Donc, ma conscience est tranquille là-dessus. Merci. Procureur, samahani, mna précision mtiti. Sisi wadjukani point de presse, mna précision mtiti. Ye mndru woyi, shitrendwa, article mhukumu, article hindri, ikao ndisho, ni mo parquet mwaretene, harumwa shitrendwa shinu. Tsikandza upréciser mbapvi harumwa ze jaraha, ze, tushamba 1 mètre 50, donc, muna mayingi hadjuha ku par rapport she hitswa, ye, préciser mbapvi ili wandru wake clair, rudjamba za sa tsena. Et retenez aussi bien dossier handani, les dossiers ya pvili, retenez assassinat. Assassinat, yo, c'est le top. C'est le top. Ngapvo assassinat, ngapvo meurtre. Et tafauti ya meurtre na assassinat. Donc, assassinat, nge no sombu yadjitayarisha, yapanga, yakaudja, et meurtre, yo ajali yadjiri, d'une manière circonstancielle. Donc, ya, arika ushindana, tsirenge shonde tsureme, au unsiha, tsirenge bwe tsureme, ika ajali ufu, yo meurtre. Cause de blessure, au la, amba cause de blessure entraîne la mort. Donc, sha assassinat, en tout cas, tsipanga, tsimkalilia, tsirenge shonde, tsipanga, namna ika, namna. Wana muwa, harudi tsifanya ngono, harengeze nguwende hao, hafua, ili yatowe ze traces. Donc, yo nde top. Iyo, ye article ya code pénal ya leo inu. Apvasa, c'est la peine de mort. E, unamuzisa ze majaraha. Ka ngapvo jaraha namna mbili. Ngapvo jaraha yafanywa harumwa crâne, pvo dju pvanu. Pvanu ye jaraha yo ifanywa habwe, lebwe ngalisinilo. E damu ngilo harumwa lebwe. E yafanya ze ndrongoo nde yaro, lo sobe yaro parisa lebwe, sha harudi hadja ro kanine lebwe narumia. Iyo, yo ndo, pvo dju, ndo pvalo, e jaraha yakana 8 centimètres. Omle, na 2 centimètres, e radji, ikana 1 mètre 50, omoni. Ça veut dire apvo lebwe lipasua swafi 1 mètre 50. Donc apvo, pvo lapasua, apvo, pvasua damu, fanya hémorragie interne. Ani, si harumwa uwengwe. Yo nde jaraha ndzima. E jaraha ya pvili la hunu, yo yatsotsinza mamra kotsindza mbuzi. Parce que shonde shehu, haka humna madjao. Donc humna madjao, tsitsindzi. Iyo, ikana 10 centimètres. Ye male, de diamètre. Nikana 5 centimètres de profondeur. Ani, we adame shonde, e jaraha ola pvanu, dja pvanu, ikana na 10 centimètres. Omoni, ça veut dire hola pvanu usiya, apvatsindzi inu rambao œsophage, ikana, iyo ndi yakana 5 centimètres. Ça veut dire isho ndeshe si hambani. Si hambani. Donc, automatiquement, kapvadja kapvanu pvopvira, hafariki. Fikiri tsidjuwe suala. Hurihakikisha pvanu ukana, kanga sisi mtreze pvanu, Facebook FM bahi. Hurihakikisha pvanu ukana, ngombe Mwenyezi Mungu mtukufu, pvanu mezi midi, o windji, emidjeradi hisi, ukana, ngariona ukana, nyi parquet, kamtsupva nafasi nungu hama ndazinu, riwono, o mwezi rakanu, o mwezi rakaniyo. Mhukumu zishindwa za kifudjari hama ndazinu, kapvadjapvira mezi mili. Tsa zinu zidi zirépété. Ngorihakikisho pvanu keno uka harumwa mdjerada tsu warambe uka ngo phase finale hata mpaka ndapvaha inu raha ratsupvo hundra suite. Pvanu, e procureur public, awe commissaire du gouvernement, ikao, izo dhwamana nilo nizo, mi ndo dirige za enquêtes préliminaires, mi ndo kubali midjerada kedja pvanu, tsi tsibwa enquête, tsibwa information judiciaire. Yapvo, haushiya sharikiana ndami ne hakimu wa matafiti, ikao wo pvahe nge tenu ha délai zilo harumwa code de procédure, nge ladhimu wo, ze hazi zisi haraka, hauka tsi za mandwe manamba ukaya ngamombo Mungu, haukaya wandru wako hukumu ze ndrongo zinu, tsi nde tribunal ile ya unu, tsi nda ila hama ile ndrongo yapvo hena usiku, yo amba cour d'assises. E cour d'assises iyo usiège, wakati kapvadja ndrongo hama ndazinu, ihano wandru makhsusu wako hisaisisse. Donc, apvo ngapvo ndrongo za procédure, iyo ntsa ujo kati pvanu nzeleze. Ikao, izo zofanyishiha wakati dossier yahisa ya enquête. Sha holiho, mana pvaka ngariomba Mwenyezi Mungu. Harumwa muda utso hale pvanu. No ka compte tenu ne situation, ne gravité, ani heli ze ndrongo zadjiri. Uka pvanu ngapvo uka hawarwa hitswa. Sha namna ze ndrongo zadjiri tsena, rahe husu ye mwana, rahusu wo iwa leo. Utsorenga shonderi tsindze djao, hama mdru atsi kao tsindza mbuzi. Nikapvo gravité ze ndrongo. Donc, holiho, kapvatsi usanohea, warikubalia, waride, wavuwe, haruwa wakina swala. Wamba heli ze ndrongo wafanya, waduwe nde warufanya démonstration heli wakofanya. Apvo ze ndrongo zikantsi. Sha hustehi kodi, apvo rinike hakimu wa matafiti, ili ya boucler dossier, ripvehwa mahala ladhimu ipvehwa, ngamombo Mwenyezi Mungu. Ukaya wakati wole procureur général, wole ko saisir chambre d'accusation, yefanywa amba arrêt de mise en accusation, ile cour d'assises djo saisir ifanye hazi yayo. Donc, ya djo kabla, ikutsu ze hazi zihomo, de kaye hazi kartsudjuwa ndo pvi yarenda. Hawe ya wona mtuhumiwa hadja haraya, kartsina udhibitifu, nge ladhimu ritsahe ze zinshahidi, zotsongeza, riambe ka wende warenda. Iyo ne mana hazi kohoma. Sha eka ze ndrongo ngizo wadhwihi, katika ladhimu ihome ha cabinet ahe mahakimu. Donc, apvo, yedja hunu, directement ngandipve homa, ladhimu, wende watayarishe midjarada, ya uparo wandru rambe ka wandru wanu ngwandro hukumuo, harumwa o mwezi ujao, hamu ujo dunga wo, parce que wakati uwo, zo katsika hunu hangu, izo zo henda oha procureur général, uwo nde ko saisir e président wa chambre d'accusation, chambre d'accusation nde watowa inu amba arrêt de mise en accusation, halafu wakati we arrêt iyo, iyo nde acte de saisine yahe cour d'assises. Am profiter apvo nambe ukaya, hele cour d'assises ya ko siéger kabliya, tsi hele cour d'assises ya pvaha iliyo, pvadja sharia sha nyumeni, iyo ndo ko yo ntsina, djani ko fursa ho djani zambe pvanu, wono, sha iyo ketsina mushkili, haukaya umuhimu ndo ukaya ze dossier zile za hukumulwa, ili wa maraya, wadjo ukaya, ishe trendwa shafanyishiha, ze hukuma zitolwa fulani, donc, ili zo, wasaya, ngwadjeliye, wasaya pvatsi pare hane ndrongo za sa, hauzike exemplaire, bese, wandru waladhimu, wa exécutewa, wa exécutewa kamwe ngwapvendze. Ili djo ruhusu wasaya wakena hadhari ukaya tsifanye ndrongo hama ndazila, mana déjà, ze ndrongo kazitsi nyangu. Mtukufu procureur, ngodjo samihi ba nga wandru watsu rambuwa ndro, harumwa i profondeur toujours. Wandru ngwambo ukaya 1 mètre 50 profondeur, kwatsu irambuwa ndro ndro. C'est 1 mètre 50. 1 mètre. Ah. Ewa. Na, kamba 1 mètre. Kamba 1 mètre. 1,5 centimètres. 1,5 centimètres, voilà. Voilà. Kwadjaka warambuwa ndro ndro. 1 mètre 5, 1 mètre. Ando kana 1,5 centimètres. Centimètres, voilà. Suala la pvili, eba, ngo, tsi wamba mezi mili nda miraru, eba, idjintsi de songezao. Saba iyo suhe. Ewa, d'accord. Shango, tsena ndo utrende ya hakimu wa matafiti ramnike hazi afanye. Mana mbe suhe iyo, ndo ukaya lewe zinu dossier kodjo hama nde ziro djina, zinu ze ndrongo zikantsi, wafanya wakubali wakarifanya, waronese heli wafanya. D'accord. Ya mkazi na, apvo no, logiquement, katsu ladhimu zile za home. harumwa cabinet. Na zinzo mbili za ba, za Faina, za na Faina, za hemwa, ezindza ba pale na wanu zindra haya rakati, zo zindra djeni, zo zindra djeni. Procureur, ha mwiso, suala ni kadjaka pvanu, sha iyo wadjibu ra uparisa, ra onesha bashina uka karidjo wakati ridjo uparisa, tsizamba pvanu, ha ufupvi ukana. Kwa urinika miadi pvanu, uka e dossier ya Sambi ngari mwa phase finale. Procureur yetumu sa, wandru wasa swali yetumu, wandru waswali idi, ipvanu dossier inu rahara, ndziba la taba hanu mehamidi, phase finale, iba dossier yo su daraja, tike djari para pvanu, sha iyo wadjibu rihuse kitangaza djiri dju, e dossier inu ngiyo ndahu, hauka kwa urinika miadi pvanu tsena dossier iyo. Ewa kweli sika tsimwambiani harumwa point de presse, uka dossier ngiyo harumwa phase finale. Ikao tsi dossier yangu, dossier ya mapesa, ya tabhithi, ya utundi, ya hiasi. Ikao infraction, ikao ndo ya retenir wa harumwa dossier inu, tsi infraction, yo délit. Sha iyo tsi délit hama le zindru djina. Tafsiri hindri, ndo uka ze délit zindru djina, ze délai zahe détention provisoire, zo tsi sawa na ze délai zahe détention provisoire, eka ihusu no za détournement de biens publics. Tsamba uka ika harumwa phase finale, ya uka, ya wakati na bu information judiciaire, ranike hakimu, iwaswili uka hanredjeza. Hamba uka ya enquête yangu ihisa. Ilazimu djeni fanya nomba réquisitoire définitif. Hauka wakati naka humnika, tsifanya nomba réquisitoire introductif, ando hakina swala. Ani décret tasi, istishhada, yoneso uka hakimu hasaisisewa, ino introductif. Bahe, e kartasi ya mwiso ndo uka, hanifanyile hazi kwa mina, tsimnike. Ndje nangele uka, est-ce que zi hazi yafanya, zontsi pia zikamiliha, neka ri tsimredjeza, emdru habali wodjo, wala dja hukumulwa. Est-ce que mimi ndjiko nda fiye dossier, kamili na poursuivre. Ngeze ndrongo za, na zitsaha pia zifanyishiha, zikantsi, ngamdjo en l'aise. Ukamili accusateur, apvo nge lazimu nibadili nidhibitifu. Wakati ya hadja hunu, wakati na mwambia uka mi ngiyo en phase finale. Apvo djo sindapvo. E hazi, enquête ifanyishiha. Sho wakati nadja nafanye réquisitoire définitif iyo, e sharia sho nduhusu tsena, kanga pvo ndrongo ikao kayidjaka ya ndjema ndjema, ni demande hakimu wala matafiti, ya ifanye, ili hazi ihise pia. Iyo nde mana namdemande, apvo apvanu mdru kudjuwa sababu hini. Namdemande ukaya, harumwa expertise yafanyishiha, zindrongo za mali. Harumwa expertise yafanyishiha, tsi demande uka expertise iyo, wafanya contre-expertise, ili inruhusu, nidjuwe, ka dossier ketsina mdru mdzima. Ketsina waili, wingo na wandru wendji. Ndjuwe ze responsabilité heli za kantsi. Eka hamba uka hurenge, ndjuwe hurenge rani ngapvi, katsolo uka hurenge. Pvanu pvarengwa rani 100, mathalan. Sha yenga zira 100 izo ngasina wandru 10. Ika ngwa harumwa ye dossier yinu. Ezira 100 izo yarenge mdru mdzima, iyo poro wandru waili. Ehe, epvo wandru waili wararu ndo warenga hau watsanu. Yeni mdru harenge hindri, hauka iyo, iyo nge lazimu ike pressé à l'audience. Donc, iyo nde mana na demande. E hakimu wa matafiti anifanyile iyo mbao contre-expertise. Ili inruhusu, ndjuwe ze degré za ze responsabilité ne ze chiffres, eka kazitsuka exact, sha zike karibu no ka ze chiffres zafanyishiha. Iyo nde mana, e hakimu namlize dossier hata pvaha tsurudi ya redjo kaya, expertise yo ordonnewa. Iyo tsi ndrongo ya titi, hauka iyo ngandzo, ça c'est un grand dossier. Donc, yafanya e contre-expertise iyo, ili idje ni chiffre un par un. Eheli, ala mapesa ikao, ndo rituhumu ukaya yatawa, hau, karitsudjuwa namna rimishiha, ridjuwe, e ndopvi yafanya kadha, ili ze degré de responsabilité, aussi bien pénal que civil, hukaya wakati ridjo kabala, eke responsabilité pénale ngiyo retenue, na aussi humredjezo ze mali, nge lazimu zezi ordonnance ziredjeziwa. Apvo ketsu lazimu ridjira mdru aredjeze riali 10, eke tsu kayi responsabilité yahe pénale ngiyo engagée, na pvala shila ya alara ntsanu. Mwelewa? Donc, iyo nde mana, raha juge kadja niredjeza, hukaya apvo e ma expert, mana mdru kaba henswa ma expert, ma expert. Ikao wakaulipvwa, hau ngwalipvwao. Donc, izo ndrongo ikao zisongeza zisababisha, ngapvo Ngapvo retard. Sha, mimi ngabi tayari, eno wakati ye dossier djo. Tsidja tsidjo djibiwa, absolument, kaze date. Au kaya pvanu, nu, sisi wa Komori sontsi pia, ene mnunge, ngasi ze haki sawa. Alors que na swala, nous avons les mêmes droits et les mêmes devoirs. Donc, ntsuandza ni justifier. Donc, ya dossier ya mana zinu Ulaya, zinu nga mahakume na, ntsuandza ni justifier. Parce que, ngasina wandru walo en détention. Sha tsidjo djibiwa nge hazi ha, isa haraka, hama nde hiri raitamani. Donc, yo nde isa maana, usiku ula namba uka ngizo en phase finale, donc, kaya, eka ika sa iredjeziwa, eka rifanye réquisitoire définitif, ça fait kabo, à 80% du travail, harumwa mafungu 80 zaidi, yahe hazi, yahe enquête ifanyishiha. Donc, amfikiri ama tsidjibu ye suala, we, hili yaka wa yuzisa. Marahaba mendji.